gusi tigato amo to kuera mo kere kuba mo to te yora sirio bo chiborende ya Kenya obo choni borende ya Kenya otatiga matiani mwaro che maisonde abali mwari gete TV marawa mwaro che minister ya health obo kuana kabisa ngaba igore ile bora abantu barwari te Kongo mwako baraba songo bari tukenya ga ngaba be kukenya bakatwororo rebora te kurwarika inanze ya Kenya dore omora inaro mulwote abandi ndoki katetebe ngomo dora kwanye Kenya matiangi anye matiangi tare kuita bobo chiobwe ebora te kurwarika wachia hatari kwerende yache batumye kibwango iga corona nande baita ebora kuna yake Kenya ngomo ndayo manya ya taiba ige kugushita kasana babuchiana rongetana bakure kida kenda rongetana dawa tena rongetana toto bachire ngore tayara sama nganayo abatuare ko sabanga kamera